Y el segundo es Socorro Pinzón Verde. Yo me pague y la viene y ya después el nuevo gobernador que la lleve con bien y que lo ayude en todos los proyectos que está trabajando para que siga ayudando. Me la enseñaron mis abuelos, mis nonos puros viejos y mi papá, que era muy aficionado al sancocho con chorotas y gallina. Se prepara moliendo la masa, se pela el maíz, se muele la masa con los condimentos, con ajo, pimentón, cilantrón y esto, perejil, harta cebolla, y luego se amasa, se pasa por la piedra, me amasa bien en la piedra y luego se fabrican las choroticas, se echan a cocinar. Eso consiste en extender la choropica ahí. El plato del sancocho, que es el plato que llamaban levantamuertos nuestros antepasados. El sancocho levantamuertos, cuando enguayababan y cuando pasaban así las festividades, nos íbamos por allá para las quebradas a pasear y hacer el sancochito para comer, con gallinita criolla y choropica. Cuando eso habían los corderos que sacaban venta de cordero y se le echaba una costilla de cordero a hervir a la olla y la gallina criolla y eso. Lo llamaban levantamuerto, sería porque quedaba bueno. La hojita de apio, tallo de apio también se le echa. Y eso que le da un sabor muy excelente. Ese era el plato preferido que teníamos todos los antepasados. En una casa no puede faltar ni la sal, ni la panela, ni el cariño de la gente, ni la buena voluntad de uno prepararles una comida a cualquier persona que llegue. Estoy muy orgullosa entre todo el municipio, toda la gente, porque tenía mucha barra, que usted va a ganar, que usted va a ganar, que usted va a ganar. Y bueno, yo no digo nada que voy a ganar, yo no voy a decir sí, yo voy a ganar, no. Yo voy con lo que Dios y a su santísima voluntad. Si Él me tiene para ganar, pues gano. Pero yo no voy a decir, como dice el dicho, a destacar el cuero antes de matar la red, no. Si Dios y a su santísima voluntad, pues así gano. Y así yo me le prendí a Dios, a nuestro Señor. Y le pido mucho, y él me sacó con bien. Y gracias a la comunidad que toda me estaba apoyando también, y estaban pendientes de mí, y que me hicieron barra y de todo. Santander nos une.